Балаҕан ыйын 11 күнүгэр ыытыллыахтаах биир кэлим куоластааһын күнүгэр Амма улууһугар сэттэ нэһилиэккэ быыбар ыытыллыа. Алта нэһилиэк олохтоохторо баһылыгы талыахтара, манна барыта 16 кандидат турда. Маны таһынан сэттэ нэһилиэккэ 181 киһи депутат буолаары сайабылыанньатын биэрбит. Улууска быыбар ыытыллар сирдэригэр атырдьах ыйын 31 күнүттэн болдьох иннинэ куоластааһын саҕаланна. Бары быыбардыыр участоктарга санитарнай-эпидемиологическай ирдэбили тутуһан үлэлииллэр. Амма нэһилиэгин олохтоохторо үс быыбардыыр учаастакка куоластыахтара. Түөрдэн бэһис нүөмэрдээх быыбардыыр учаастак дьонун ахсаанын чопчулаан бэлэм олорор. 1638 киһилээхпин испииһэк быһыытынан. Уонна биэс округка хайдыһан турабыт. Сэттис, ахсыс, тохсус, онус, уон биирис диэн округтардаахпын. Оннуттан быыбарга да бэлэммит, бэлэмнэнэ сылдьабыт, барытын испииһэккэ игин уточнение игин уже бара турар, үлэлии сылдьаллар. Досрочно били этиллибити курдук 31-тэн онус чыһылаҕа дылы күн аайы быыбардатабыт, пока икки киһи кэлэн быыбардаан барда.